Salam dari peternak pemula yang ingin sukses. Ini saya akan membahas CRD atau cekrek dan sama dengan ngorok. Ayam broiler adalah ayam yang mudah terkena penyakit dan salah satunya adalah CRD. Bahan yang perlu kita siapkan: garam, lalu dilarutkan ke air yang secukupnya saja, bawang secukupnya saja, jahe, dan kita blender bersamaan dengan bawang tadi dan dikasih air, tetakrol yang dicampurkan dengan air dan kita suntikkan ke ayam nantinya. Ini adalah penampakan ayam yang ngorok. Proses pengobatan ayam ngorok CRD atau cekrek. Pertama, kita suntikkan tetakrol yang sudah kita larutkan. Pastikan semuanya masuk dalam perut ayam. Lalu kita cekik ayamnya. Jangan. Kita masukkan larutan air garam. Jangan sampai nyangkut di tenggorokan, kasihan ayamnya. Kita pastikan selangnya masuk ke dalam, sampai ke dalam. Terus air garam kira-kira perut ayam atau tembolok ayam penuh. Terus jangan fokus sama yang hitam-hitam di belakangnya ya. Maaf kalau videonya tidak senonoh, tapi bukan adegan vulgar. Kita jengking ayamnya, kepala taruh di bawah, kita tekan bagian perut yang berisi air tadi, air garam dan larutan obat, nah, sampai tuntas, dan itu airnya seperti lendir. Yang terakhir kita kasih air bawang sama air jahe, kita masukkan buat pengobatan tahap terakhir. Kita kasih tetakrol lagi yang sudah kita larutkan. Kita tunggu. Kita lakukan berulang-ulang sehari sampai 2 hari. Kita beri tanda ayam yang sudah kita obati. Semoga sehat. Ayam kita sehat yang kita sembuhkan 3 hari yang lalu. Ayam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga videonya bermanfaat.